실로 우리의 질고를 지고 ¿No? Para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente su palabra es verdadera y la que nos puede dar la fuerza, la paz y la quietud en nuestro corazón. Realmente, constantemente tenemos desafíos en la vida, a cada día, a cada momento y a cada instante. Pero con la fuerza del Señor, la cual Él nos da, podemos avanzar y seguir adelante. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 110, por favor. Himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy, y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Una alabanza muy hermosa, ¿no? En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Es la parte del coro, ¿no? Una parte muy hermosa. ¿Somos felices en Cristo? Sí, realmente, ¿no? Él pagó por todas nuestras culpas. Él dio su sangre, ¿no? Para que nosotros podamos ir directamente donde nuestro Padre, ¿no? Conectarnos nuevamente. Solamente por su gracia, por su amor y por su voluntad es que Él nos permite el estar aquí. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 222. Himno 222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Solo Él nos da esas maravillas, ¿no? Para nuestro corazón, para nuestra vida. En cualquier situación o dificultad podamos estar, Él siempre va a ir por delante de nosotros, resolviendo cada problema, cada situación, enfermedad o problemas, ¿no? Realmente podemos contar con Él en todo y reconocer en todo, ¿no? De que Él es quien, quien, peleó, quien pelea por nosotros la batalla. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 275. Himno 275. Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, eso al experimentar, y ese amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. También una alabanza muy hermosa, ¿no? Nosotros hemos recibido la salvación mediante la sangre del Hijo de Jesucristo. Hemos creído en aquel sacrificio el cual ha hecho. Y esto es también algo que debemos compartir entre muchas personas, ¿no? Hablar, compartir esta palabra. Y así también otras personas puedan recibir la salvación. Y a veces, ¿no? Si no podemos hablar, o un poco siquiera, ¿no? O si no, también podemos invitar o pedir a alguien que nos ayude, ¿no? Hay tantos miembros en la iglesia que nos pueden ayudar, ¿no? Siempre debemos compartir este amor entre otros y a otras personas, ¿no? Compartir entre nosotros también. Realmente su amor es único y verdadero y es para poderlo compartir entre muchos. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 492, por favor. Himno 492. Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa, en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto ya no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz, el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Solo en el cielo, ¿no? Vamos a necesitar solamente de esa luz que Dios nos da. Como dice en su palabra, ¿no? Jesucristo dice: yo soy la luz del mundo. Nadie viene al Padre si no es por mí, dice, ¿no? Nada más necesitamos en nuestro corazón, solamente escuchar y entender esa palabra, porque Él hizo toda la obra por nosotros y nos da la seguridad para avanzar, para caminar y para seguir en su palabra. Bienvenidos, ¿no?, a los hermanos que vienen llegando, también puedan pasar adelante para ocupar los espacios y así poder dar paso a otras personas que también están llegando. También puedan apagar los celulares, ¿no?, para que no interrumpa a la hora de la prédica. Y también si quieren usar de los servicios, pueden hacerlo ahora, mientras tanto, ¿no? Realmente es necesario que otros también puedan escuchar la palabra atentamente. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 217. Himno 217, Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos aún con gozo nuestra cruz. Luego con él andaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hasta aquí con las alabanzas. Gracias. Muy buenos días, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto especial, reunión, no servicio dominical con Pastor Andrés Lim. Entonces, esta mañana también, juntos orando al Señor, vamos a iniciar. Amén, hermanos. Para esto voy a invitar al diácono Martín Quispe, quien va a orar por el servicio dominical. Y voy a pedir también a los hermanos que tal vez están afuera, poder ir ingresando. Los hermanos que están atrás, poder pasar a los lugares más adelante, ¿no? Hay mucho espacio. Adelante, diácono. Buen día, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Gracias, Señor Jesús. Esta mañana te agradecemos, Señor, por tu voluntad reunido tu pueblo santo acá, Señor. Tú mismo diríjanos hoy, tú mismo guíanos nuestro corazón, nuestro pensar. Señor, tú mismo dirija a tu pueblo santo, Señor. Iglesia Cochabamba, Santa Cruz, Caranavi, donde esté en tu pueblo santo, tú mismo dirige a los pastores, evangelistas que están dirigiendo. Tú mismo guíanos, Señor, con el mismo corazón, Dios mío. Esta mañana te agradecemos, Señor, también que aprecio sus pasos a algunos hermanos que están en camino y algunos también están escuchando por Face. Señor, tú mismo diríjanos y guíanos, Señor. Así te pedimos, Padre Santo, también tú mismo dirija al pastor hoy día para escuchar nuestra corazón que puede recibir, aceptar tu palabra perfectamente, Señor. Así te pedimos, Señor, en tu nombre santo, poderoso, Señor Jesús. Amén. Amén. Esta mañana, entre los hermanos, quien desea pasar a compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios, puede pasar de manera libre, ¿sí? Expresando cómo Dios está trabajando. Sí, buen día, hermanos. Y tanto no quiero salir, pero también hay que contar, ¿no? Cómo Dios está trabajando, cómo Dios me está mostrando, ¿no? Y en la iglesia hay muchas áreas, y esta mañana justamente en la reunión de obreros hablaba de diferentes áreas, ¿no? Como en la iglesia hay, bueno, invitarles, ¿no? Que puedan participar o adherirse, ¿no? A cualquier área. Y gracias a Dios me permite, en algunas áreas estoy participando y yo entro con un pensamiento, la verdad, con mi propio pensamiento entro, ¿no? Pero a medida que pasa el tiempo, viendo también y trabajando, entonces me puedo dar cuenta que muy distinto es el corazón de Dios, ¿no? A mi pensamiento, muy distinto, ya tiene un corazón y solamente para poder seguir avanzando debo desechar mi pensamiento, ¿no? Mi corazón. Y esta mañana, hablando un poco del área de auspicio, el área de auspicio, supongo que escucharon, hermanos, el área de auspicio, ¿no? En la iglesia. Y cuando llegó Pastor Andrés, como empezó a hablar del área de auspicio. Y recuerdo que también la pandemia empezó ese momento. Y empezó la pandemia, entonces vamos a por el corazón de Pastor Kim Gi-sun, ¿no? Que está en Corea. Él dijo que vamos a ingresar a las cárceles a través de televisores. Ah, qué bien, a través de televisores. Entonces, ustedes denle televisores, como dijo así, ¿no? ¿De dónde vamos a sacar televisores para dar en la cárcel? Pero, y pastor dijo, hay que buscar, hay que ir, hay que presentar cartas, hay que solicitar, así dijo. Entonces, ¿nos van a dar? Yo pensaba, ¿no? Pero miren cómo es, ¿no? Hasta ahora hemos entregado en todas las cárceles 27 televisores y por esos televisores, como se ha transmitido, ¿no? Las conferencias de pastor, y ellos también han recibido clases de teología dentro de la cárcel, ¿no? Y ya también ha habido graduación, y también ha habido la boda, se ha desarrollado demasiado, ¿no? Por recibir ese corazón. Y también, por mi parte, ¿no? Al principio, bueno, esta es una pequeña cosa, ¿no? Del área de auspicio. Y otra parte también, yendo a los mercados. En los mercados, en Argentina había visto, ¿no? Que sí, ¿verdad? Cuando vas, hablas y ya está bien, llévalo, toma, te dicen, ¿no? No es mucho problema. Conversando un poco, entonces ellos te dan. Pero aquí yo pensaba diferente, ¿no? Pensaba que, no, aquí no sueltan rápido, así pensaba, porque digamos hasta en el minibús, ¿no? Falta 50 centavos, falta 50 centavos, y por 50 centavos se bajan y van a pelear por los 50 centavos, ¿no? Entonces, ¿y cómo pueden dar si son así? Yo pensaba, ¿no? Pero pensaba, pero yendo a los mercados, como explicando, ¿no? Sobre la fundación, cómo nosotros trabajamos, qué hacemos con los jóvenes, y sobre todo la gente, ¿no? Tiene mucha lástima, ay, que los jóvenes no tienen esperanza, qué pobrecitos son los jóvenes, como así. Entonces ya, sí, está bien, llévalo, ya, esto es para los jóvenes, llévalo, como así hablan, ¿no? Entonces, claro, en realidad nosotros aquí dentro de la fundación, ¿qué es lo que hacemos, no? En entrenamiento para los jóvenes, para que ellos, dejando su propio, ¿no? Reciban una mentalidad, sean líderes, ¿no? Líderes en el futuro. Ese es nuestro propósito, ¿no? Y a través de la palabra, por supuesto. Y bueno, entonces, también Este último tiempo, claro, hemos llevado cartas a muchas empresas, a muchos lugares, y no había respuesta, ¿sí? No había respuesta, repartiendo como casino a las empresas, ¿no? Aquí hay, y dejando, dejando, no hay, nadie quiere, no, no hay caso, no se puede, no quieren, no quieren, no hay respuesta. O volviendo a las empresas, sí, no, no, ha sido rechazado, dicen, ha sido rechazado su propuesta, no, sí, sí, así dicen. Entonces, ay, ¿funcionará? Como también así pensaba, ¿no? Pero el año pasado, el evangelista de Sucre, ¿no? Han hablado con una panadería en Sucre, entonces ellos les han donado panetones que también han llegado hasta aquí, ¿no? Hasta La Paz, porque muchísimo les han donado. Entonces, por medio de ellos, ellos han dado un contacto, ¿no? Aquí en La Paz. Y ellos mandaron el contacto simplemente, ¿no? Entonces, hable con ellos. ¿Qué voy a hablar? ¿En qué cosa hay que hablar? Y no, pero tampoco me contestaba, ¿no? El teléfono tampoco. Le llamaba, pero no me contestaba. Y bueno, después de eso, simplemente le escribí nomás, ¿no? Somos la fundación, así, hacemos esto, nosotros trabajamos de esta manera. Ah, y nos dieron el contacto ahí en Sucre. Ah, sí. ¿Y cuánto necesita? Dice, ah, era para Navidad eso. Ah, necesitamos 1000, 1000 panetones. Así, porque pastor dice, ¿no? Todo, reciba todo, necesitamos para llevar a la cárcel, al asilo, a los orfanatos, necesitamos para todo. Entonces, ¿cuánto es eso? No es 100, no es 200, es 300, eso es 1000, más o menos, 1000 o 10.000, o todo lo que pueda dar, eso es, está bien así. Y hablando así, así, 1000, ya, voy a mandar mi respuesta mañana, dice. Entonces, su respuesta envió, ¿no? Y nos envió también, ya, venga a recoger, dice, yo voy a dar esta cantidad, dice, entre chisitos, galletitas, así, ¿no? Muchas, diferentes cosas que sus productos son. Entonces, sin conocerme, tampoco, hasta ahora no le conozco tampoco, ¿no? Hemos hecho la reunión, pero ha enviado un representante. Y no, seguimos sin conocerle, solamente por WhatsApp, hablando por escrito, mensaje, simplemente, ¿no? Venga a recoger, ya son 2 veces que ellos nos donan. Ah, tenemos actividad de los niños, había. Entonces tenemos esta actividad. Ah, sí. Bueno, venga a recoger entonces, dice. Yo he ido personalmente 2 veces y quería encontrarme, ¿no? Para saludarle, para agradecerle. Pero no, no le he encontrado, hasta ahora no le conozco tampoco frente a frente, no sé quién será. Y no, yo, así hemos recibido, y no solo esta empresa, ¿no? Sino que otras empresas también, así como Eva, empresa boliviana de alimentos. Yo también no tenía claro muy bien esto, no había escuchado mucho de, pero ya hemos tenido la reunión también con ellos, han venido y ellos hablaban contando todo. Ah, es una empresa a nivel nacional, es demasiado grande, porque en todo lado tienen, ¿no? En todos los departamentos están trabajando. Yo me sentía muy pequeña realmente hablando con ellos, ¿no? ¿Quién soy yo? ¿Qué estoy haciendo aquí? A veces así pensando, ¿no? Pero recordando o mirando en la palabra, en Proverbios capítulo 13, ¿no? Versículo 22. Proverbios capítulo 13, versículo 22, dice: el bueno dejará herederos a los hijos de sus hijos, pero la riqueza del pecador está guardada para el justo. Entonces, verdad que cuando yo me miro a mí misma o solamente yo voy a consultar a mi pensamiento, ¿y cómo podemos pedirle? ¿Qué diciendo? Así, ¿no? Podemos pensar. Pero la Biblia dice, ¿no? La Biblia dice, la riqueza del pecador está guardada para el justo, dice. Entonces, había escuchado también un testimonio, ¿no? Usted no tiene que ir a pedir o favor, no. Usted vaya a reclamar lo que es de usted, porque aquí dice, la riqueza del pecador está guardada para el justo. Nosotros somos esos justos, ¿no? Entonces, nosotros debemos salir a reclamar lo que es de nosotros, es para nosotros, ¿no? Entonces, ya, sí, diferente, ¿no? Sí, claro, es verdad, es verdad. Mirando a mí misma o mi pensamiento, no puedo, yo no puedo, ¿qué diciendo? Así puedo pensar, ¿no? Pero la Biblia dice así, ¿no? La riqueza del pecador está guardada para el justo. Y realmente el área de auspicio, así como varias áreas, ¿no? El coro, un kiosco, así, varias áreas como se están desarrollando, hermanos, y realmente es una gracia poder participar. Y esto me ayuda, ¿no? Para salir de mis pensamientos y volver a la palabra, ¿no? Como está escrito. Entonces, invitarles, ¿no? Que puedan también ver la obra de Dios, ver la gracia de Dios. Sí, gracias. Sí, hermano. Sí. O vamos a un testimonio más que entre los hermanos, quien desea, antes de pasar al tiempo de las presentaciones. También voy a recomendar a los hermanos, ¿no? En la parte de atrás, poder pasar aquí adelante, aún hay espacios vacíos. También si pueden ir apagando sus celulares, ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupción durante la prédica. Si tienen problema o dificultad, por favor, alrededor están los hermanos de recepción quienes les van a apoyar. ¿Alguien desea pasar a compartir su testimonio esta mañana? Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Bueno, yo aprovecho, ¿no?, que no hay quien vaya, quien salga. Dios me permite también tener agradecimiento en mi corazón, también ver la obra de Dios. Así que cómo no salir a glorificarle, cómo no a salir a agradecer y ver cómo Dios cumple su promesa en mi vida. Hace un tiempo atrás estábamos, en mi corazón había aflicción, ¿no?, por el trabajo, porque recién yo estaba emprendiendo también en una área para mí completamente nueva, ¿no?, independiente también, muy diferente a tener un trabajo, ¿no?, y depender de una institución o de algún empleador, sino algo independiente. Dios me daba ese corazón también, los siervos me dirigían así, está bien, ¿no? Entonces, no es fácil emprender, ser profesional independiente, porque muchas veces yo, según mi tiempo, quiero hacer, ¿no? Entonces, no es fácil para mí también haber estado muchos años de ama de casa y de repente volver al mundo laboral. Pero yo pedía, ¿no?, la oración de los hermanos, de los diáconos también, en la guía de los diáconos también, en la reunión de coordinación de diaconisas. Mucho me ayudaba ese tiempo porque podemos intercambiar con las hermanas, con las diaconisas, las encargadas, sobre todo con las siervas, ¿no?, con las evangelistas, también con misionera. Y eso me ayudaba mucho a reflejar mi corazón también, a poder hablar. La comunión es tan importante, hermanos. Escuchaba yo esta mañana una prédica que decía, ¿no?, que Dios continuamente quiere llevarnos a limpiar, ¿no?, nuestra vida, nos quiere llevar como en el tiempo de Moisés, ¿no?, cuando había un arca de la preposición, ¿no?, y también había un lugar donde, no recuerdo bien, pero significaba limpiar continuamente nuestro corazón. Igual también es, ¿no?, la comunión para nosotros, sacar lo que está ahí metido, basura, sentimientos, todo, ¿no?, malentendimiento muchas veces de la palabra. Y pudiendo sacar así entre las hermanas diaconisas en ese grupo, ayudaba mucho a mi corazón, ¿no? Y por eso también recibiendo esa gracia, también pidiendo sabiduría a Dios. En una prédica también escuchaba cómo Salomón no pedía riquezas, ¿no?, sino pedía sabiduría. Igualmente así yo en mi corazón pedía en este tiempo, ¿no?, sabiduría de Dios, y Dios daba, ¿no?, su gracia. También para mi esposo, que igualmente de muchos años él quedó sin trabajo y ya no quería ser dependiente, ¿no?, ya también es mayor y ya no se veía él trabajando a ese ritmo, ¿no? Entonces él quería trabajar, sí, pero independientemente, ya no para otros, decía. Dios nos permitió en este tiempo, ¿no? Emprender ya en él también en su área, yo en mi área. Dios nos ha abierto las puertas, yo puedo ver eso, ¿no? Cómo Dios nos ha ayudado, nos ha cumplido, ha cumplido su promesa y nos ha permitido dar el paso de fe, ¿no? Porque muchas veces yo antes siempre era insegura, no creo que me vaya bien, no creo que salga bien, no creo que esto resulte. Algunas veces mi esposo tenía así planes antes, yo siempre le decía, no, no creo, nunca le respaldaba porque siempre mi corazón era negativo, ¿no? Pero ahora como Dios me daba otro corazón, realmente otra mentalidad. Podía ver cómo por escuchar la palabra mi corazón ha cambiado de esa manera, ¿no? Yo misma me sorprendo. Yo no soy esa, ¿no? Que antes tenía esa mentalidad, no se puede, es difícil, no creo que resulte, siempre dudando. Pero ahora Dios me da la certeza y la seguridad. Es su voluntad solo dar el paso, ¿no? Como el pastor predicaba la anterior semana, saltar por la fe, aunque nosotros, Dios nos ha dado alas para volar, ¿no? La fe es eso, volar, ¿no? Fuera de nuestro pensamiento. Pero por lo menos si no podemos volar todavía, al principio, ¿qué puede hacer? Saltar, ¿verdad? Entonces, así Dios me permitía saltar en este tiempo y ver su obra, ver su gracia, ver cómo Dios me cambiaba nuestras vidas totalmente, ¿no? Esta semana nos veíamos con mi esposo en otros afanes tan todo el día, pero muy lindo, ¿no? Experimentar. Sabemos que esto es obra de Dios y que por su voluntad estamos emprendiendo estas actividades que Dios ahora nos permite. Pido también Dios, ¿no? Que el, todo sea para Él, ¿no? Por Él y por Él son todas las cosas, dice él, su palabra. Ya no simplemente pensar en que, porque yo tengo que trabajar para comer, tener algo, vivir, nada más, ¿no? Sino primeramente el Evangelio. Eso le pido a Dios cada día, ¿no? Que eso ponga en mi corazón, primero el Evangelio. Así los siervos también me decían, ¿no? Si usted quiere trabajar, quiere ganar, solo quiere plata, ¿no? Me decía, nada es así, Dios así no trabaja. Dios dice, no, pídeme y os daré, dice, pero ¿qué, con qué corazón pide? ¿Qué pide? ¿Para sí mismo o para el Evangelio? ¿Para qué somos llamados nosotros? Hablaba, ¿no? Pablo ha sido llamado para servir al Evangelio. Igualmente nosotros, ¿no? Hemos sido llamados para este Evangelio tan precioso. También veía cómo en mi trabajo se cumple su promesa, ¿no? Alguna vez un siervo me dijo, usted cuando tenga su consultorio, van a llegar muchos pescados, ¿no? Muchos peces, luego pescados, ¿no? ¿Por qué? Porque Dios le va a mostrar a cuál usted va a compartir la palabra. Dios le va a mostrar a quién no solamente viene a buscar una ayuda psicológica, sino viene a buscar la salvación de su alma. Dios le va a mostrar. Y así está pasando, ¿no? Dios me está mostrando claramente cómo las personas llegan aparentemente por una situación, pero más allá hay una gran necesidad porque hay un vacío, ¿no? Y están buscando a Dios. Y no saben dónde encontrar esa respuesta porque no está en la ciencia, ¿no? No está en un conocimiento humano. Eso 100% está en la voluntad de Dios y en la misericordia de Dios. Entonces, de esa manera Dios me está permitiendo trabajar, avanzar también. Mi esposo con su nuevo emprendimiento, y sé que Dios también está para su obra, ¿no? En un momento se verá eso, pero más allá, todo es para el Evangelio, ¿no? Entonces, con esa esperanza y esa seguridad, quiero avanzar, hermanos. Y muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias. Y este tiempo es muy especial porque podemos expresar cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Escuchando los testimonios, hermanos, ¿ustedes también anhelan servir al Evangelio? Hay muchas áreas, ¿no? Como la hermana, la diaconisa también compartían. Y son áreas donde Dios trabaja, ¿no? Y a través de estas áreas podemos ver también el corazón de Dios hacia nosotros. Entonces, una vez más, les invitamos, ¿sí?, a que puedan ser parte del área de, tal vez, de auspicio, kiosco, régimen, CLF, IMEI y otras más. También, hermanos, quiero saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quimes, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Los hermanos que escuchan, ¿sí?, los diferentes cultos y están también, ¿no?, al tanto y escuchando el Evangelio. También los hermanos, recordarles la invitación, ¿no?, extenderles la invitación a que puedan compartir e ingresar a escuchar los estudios bíblicos del pastor Oxupar a través del canal Cristo TV, ¿sí, hermanos? Entonces espero que nos puedan ayudar también en esa parte. Y también, hermanos, una recomendación. Al finalizar el culto tenemos reuniones grupales, casados, casadas, tercera edad, jóvenes, adolescentes, y también los niños tienen su culto aquí en la sede, ¿no?, de la zona. Todos los hermanos pueden dirigir directamente a la sede. El culto de niños inicia a las 10 de la mañana. Amén, hermanos. Entonces esta mañana vamos a escuchar las presentaciones que están a cargo del grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, Victoria en Cristo y Mi Refugio. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Buenos días, hermanos. Tengan todos ustedes muy buenos días. ¿Cuántos están victoriosos en Jesús? Todos. Qué lindo, sí. Solo Dios nos permite, ¿no?, poder superar todos nuestros límites, las dificultades que se presentan día a día, ¿no? Sí. Pero con Cristo somos victoriosos, no lo duden. Victoria en Jesús. La tristeza te refleja, el dolor te consume, el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja, el dolor te consume y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Amén. Amén. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu viña me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu viña me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Está bien, vamos a escuchar uno más adelante. Sí, agradecidos a Dios siempre porque Él nos permite poder también seguir alabando al Señor. Y también pedimos siempre las oraciones, ¿no? Para que también el Grupo Canto de Esperanza pueda avanzar también con la ayuda de la iglesia, la guía de la iglesia también y de los siervos también. Amén. Y con la oración también de todos ustedes. Esta alabanza que dice, ¿no? Muchos de nosotros muchas veces buscamos el refugio. ¿Y el refugio quién es? Dios mismo. Amén. Esta alabanza que dice, mi refugio. Nunca pensé amar, anduve en mi soledad, mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor, mas tu gracia fue mayor. Refugio a mi vida eres tú, seguro andaré, tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Tu regreso esperaré. Por siempre fiel a ti seré. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. ¿Les gustó, hermanos? ¿Quieren escuchar más? Amén. Sí, Dios va a permitir, sí, que se prepare un concierto, invitando a los hermanos familiares. Juntos podemos pasar una tarde muy hermosa escuchando. Amén. Entonces vamos a orar al Señor para que Dios nos permita este gran evento. También se viene, ¿no?, la parte más importante, que es la prédica, ¿sí? Entonces, pensando también en esa parte, preparemos nuestro corazón. Amén, hermanos. Los hermanos que están conectados también en Jerusalén Radio, en Bolivia, en Caranavi, Colón, Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Son hermanos que están escuchando también la transmisión y oremos, ¿no?, por los hermanos para que Dios también trabaje en la vida de los hermanos. También, hermanos, no se olviden, ¿sí?, estar visitando las redes sociales de la misión y también el canal Cristo TV. No sé si aquí los hermanos escuchan o sintonizan ese canal, pero sería muy bueno, ¿no?, que los hermanos compartan el enlace. Como la vez anterior yo les comentaba, me encontré, ¿no?, con hermanos que no los conozco, pero todos los martes, todos los sábados se conectan a través de el canal, ¿no?, Cristo TV, y escuchan la prédica o el estudio bíblico del pastor Oxupar. Amén, hermanos. Entonces, así. Ahora también se viene la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas de los himnarios nuevos. El himno número 12, Dulces Melodías Cantaré, y el himno número 21, El Señor es muy precioso. Entonces, para esto también, los hermanos juntos, ¿sí?, sacando nuestros himnarios, podemos alabar. Amén, hermanos. Si en caso no tienen himnarios, hermanos, les recomiendo al final del culto, en librería, pueden comprar un himnario. Amén. Entonces también, una vez más, les reitero, después del culto, al finalizar la prédica, vamos a tener reuniones grupales, ¿sí? Pido a todos los hermanos que no se vayan, sino participen, ¿sí?, en las reuniones grupales que a cada uno nos corresponde, donde también podemos escuchar la palabra y también tener una comunión ya más personal, incluso con los ministros. ¿Saben, hermanos? También, una vez más, les voy a pedir, por favor, que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Ahora sí, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, Cristo, Cristo. Amén. Muchas gracias al coro. Esta mañana, hermanos, entonces vamos a escuchar la palabra del Señor. Aski urquipa. Masis panaykunas kunan paqarin qhawarisunchis San Juan librota 11 t'aqayninpi 17 ch'illayninmantapacha ñawirisunchis wawqi masis. San Juan librota 11 t'aqayninpi 17 ch'illayninmantapacha ñawirisun 44 kama ñawirisun. Tukuychu tarinkichis San Juan librota. Kunan ñawirisunchis Jesús chayananpaq Lazaroqa tawa p'unchaytaña p'ampasqa karqa Betania Jerusalén hallp'api qayllapi khuskan leguapi hinalla karqa. Askha judíos hamusqanku Martata Mariatawan watukuq turanku wañupusqanrayku paykunata sunquchayta munaspa. Hinapi Martaqa Jesusta chayamusqanta yachaytawan payta taripaq lluqsirqa. Mariataqri wasillapi qhipakurqa. Martata Jesusman nirqa: Señor, kaypichus kawaq karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa. Chaywanpis ñuqa yachani imatachus Diosmanta mañakunki chayta pay qusunanta nispa. Jesusqa payman nirqa: turayki kawsarimunqa nispa. Martataq nirqa: ari, ñuqa yachani kawsarimunanta qhipa p'unchaypi wañusqas kawsarimunqanku chaypacha nispa. Jesustaqri payman nirqa: ñuqa kani kawsarimuy kawsaqtaq, pichus ñuqapi creeqqa wañuchunpis kawsanqa. Pillapis kawsasaspa ñuqapi creeqqa mana wiñaypaq wañunqachu, chayta creenkichu? Martataq nirqa: ari, Señor, ñuqa creeni qan Cristo kasqaykita, Diospaq churin pichus kay pachaman hamunan karqa chay. Chayta nitawan Marta rirqa María ñañanta waqyaq. Pakayllapi payman nirqa: yachachiq Señorqa kaypiña, waqyasunkitaq nispa. Mariataq chayta uyariytawan kama usqhayta sayarispa Jesusta taripaq rirqa. Jesustaq manaraq llaqtaman yaykusqachu, maypichus Marta taripaspa chayllapiraq kasarqa. Wasipi kaqkuna judiosta María sunquchasarqanku, payta usqhayta sayariytawan lluqsiqta rikuspataq nirqanku: panteoman waqaq risan nispa. Qhipantataq rirqanku. Chanta Mariaqa maypichus Jesús kasarqa chayman chayarqa, payta rikuytawan ñawpaqinman pampakama k'umuykuspa nirqa: Señor, qanchus kaypi kawaq karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa nispa. Chanta Jesusqa Mariata waqaqta rikuspa payman hamuq judiostapis waqaqllatataq rikuspa payta sinchita phutikurqa. Sunquntaq wawayarqa, nirqataq: maypitaq payta p'amparqankichik nispa. Paykunataq nirqanku: Señor, hamuy ari rikunki nispa. Hinapi Jesús waqarikurqa. Chanta judíos nirqanku: qhawaychik imaynatapunichus payta munakusqa nispa. Wakin judiostaqri nisarqanku: kay runaqa ciego ñawisninta kicharirqa, kunanqa Lazaruta ama wañunanpaq manachu imatapis ruwayta atinman karqa nispa. Jesús uj kutitawan sunqunpi anchata phutikuspa Lázaro p'ampasqa karqa chayman qayllarqa. Chay aya p'ampanaqa chhanqapi ruwasqa karqa uj rumiwan wisq'asqata. Jesús nirqa: chay rumita ithirichiychik nispa. Wañusqaq panan Martataq nirqa: Señor, asnasanña, tawa p'unchayña p'ampasqa kashan nispa. Jesustaqri payman nirqa: manachu nirqayki creenkichus chayqa Diospaq hatun kayninta rikunaykita nispa. Chanta rumita tanqarqanku maypichus wañusqa p'ampasqa karqa chaymanta. Jesustaj janaj pachata qhawarispa nerqa, Tatay, graciasta qoyki uyariwasqaykimanta. Ñuqa yachani uyariwasqaykitapuni, kunantaj kay runaspaj uyarinanta mañakusqayki qan kachamuwasqaykita creenankupaj. Jinataj niytawan sinch'ita qhaparerqa, Lázaro, lluqsimuy chaymanta, nispa. Chay rato pacha wañusqa Lázaro lluqsimurqa makisnin chakisnin vendaswan mayt'usqa, uyantaj uma pañuwan qhatasqa. Jesustaj paykunaman nerqa, phaskaraychej chay vendasninta, nispa. Kay 44 chillayninkama ñawirinchis wawqi masis. Khuskan watapiña kasanchis kay 2023 watamanta pasarpayaña. Ñuqa risani campamento mundial Coreaman julio killapi, chantapis agosto chamsallantaq. Agosto killapitaj gira cantata navideñata Estados Unidospi wakichisanku, chaypi 30 llaqtaspi octubre killakama kanqa. Septiembre killamanta pacha, septiembre killapi qallarinqa cantata navideña y en octubre khuskan killapi tukukunqa. Chay tukukuytawan octubrepi tukukunqa chayqa noviembre chayamullanqataq. Chaypaq wakichinallata kasan Navidad kay wata tukukuypaq usqhayta kay killa pasarpayasan. Kay wata usqhaytapuni tukukushan. Sunqunchispi tukukuña kay 2023 wataqa. Chayta t'ukurispa chanta 2024 watata chantaqa suyasanchis chay chayamunqaña. Qayna reunión karqa diáconos kay La Paz llaqtapi, guía zonasmanta, zona surpi chaypi tantakuyku. Paykunata qhawarispa karupi kasanchis Diosmanta, iglesiamanta, avanzanapaj uj sunqulla kananchis tiyan. Chayrayku tantakuspa paykunawan parlarini, chantapis saqtata mikhuyku. Chay mikhuyqa mikhuspa chanta parlarispa chaypi rimariyku sunquykuta. Chaypi diáconos kay La Paz llaqtapis ashkha diáconosta uqharin, saqen, chantapis guías zonasmanta kay La Pazpi 15 zonas kapuwanchis. Ashkha si? Ashkha zonas kapuwanchis. Chaymanpis faltanraq astawan zonas, chantapis apenas chaypi tiyan 15 zonas. 15 guías zonasmanta kaypi predicasayku evangeliota apaspa, chaypitaq tantakuspa ñuqayku chaypi coordinayku. Iglesiapi tiyan askha áreas, iglesia ukhupi tiyan CLF, chanta kallantaq teología, chanta kallantaq escuela bíblica, soñadores, chanta kallantaq IYF, IYF ukhupi imataq kan, kallantaq IMEI, ñuqanchis chaymanta parlanchis, educación del intelecto chaymanta parlanchistaq, chanta kallantaq régimen penitenciario, askha áreas tiyan, chaypaq necesitakun wawqimasis carguyuq kanankupaq, hinamanta khuska avanzanapaq kaypi Dios kicharin hatunmantapuni. Chantapis kunan tiempo ñuqa qhawarispa wawqimasista mana paykuna ruwankuchu kanpis wasinkupi, tiyan paykunaqta tiempo, chantapis ñuqa qhawani wawqimasista tukuy wawqimasis kaypi necesitanku carpintero llank'anapaq, clavuta takanapaq, tukuy clavusta apaykachaspa mana kanchu chay chaypi tiyan wist'u clavos, askha clavos kaqtin, sanos kashaqtin mana apaykacharqachu. Kunan wist'uyaykun chay chiqan clavosta apaykachaspa chay wist'u cables askha clavos tiyan, askha tiyan, imata ruwan chanta pay martillo hap'iytawan chiqanyachin. Chayta chiqanyachiytawan payqa recién Apayta apaykachay atin. Kay iglesiapipis tukuy wawqi masis tiyan askha áreas, chayrayku Dios munan llank'ayta, munan apaykachayta qankunata, ñuqanchista, wist'upis kachun, may importanchu. Carpintero imata ruwan? Chiqan yachin chay clavuta hina apaykachan. Iskayman q'iwisqa kachun kanpis carpinteroqa chayta chiqan yachin. Chaymanta yachaqachispa apaykachay munan. Dios kikillantataq waqi mas iskay ñawiyuq, simiyuq, sinqayuq chayqa suficiente. Dios chay tukuy chayta wajyanqa. Chanta imata ruwanqa? Kay evangeliota apananpaq tukuy necesidadesta quspa Dios capacitanqa. Dios yachaqachinqa. Ñuqapis mana ñuqaqa dignuchu kaypi kanaypaq karqani. Kaypi parlarispa ñuqata Dios hap'iwarqa, Dios hap'itawan chiqan yachiwan, yachachiwaspa carpintero chay clavuta necesitaspa q'iwisqapis kachu, mana umayuq kanpis chay clavutapis apaykachallanpuni. Diospis kikillantataq tukuy runasta wajyaspa payqa apaykachay munan. Qankunapis chaypi iglesiaman chayamuspa qankuna qhawarinkichis askha necesidades kasqanta, pero kay evangeliota sirvispa hatun bendición kasan ñuqanchispaq. Ñuqapis qhawani imaynachus ñuqa yaykurqani iglesiaman mana imatapis yacharqanichu, pero iglesiapi kasaspa Dios yachaqachiwan tukuy imamanta chantapis quwan tukuy necesidadesniyta. Kay evangeliota predicanapaq, kay evangeliota apaykachanapaq kanan tiyan allin saludnin. Tu sapa p'unchay unquman chayqa nanawan nanawan nispa imaynata predicanman? Predican ay nanawan nanawan nispa imaynatataq chay sunquta transmitiy atinman? Chayrayku saludtapis Dios quwanchis kay evangeliota apanapaq imata qunawanchis tiyan? Pasaje qunawanchis tiyan tukuy necesidadesta tukuy imata wakichinña Diosqa. Amén, wawqi masis. Imarayku ñuqa kayta kunan paqarin parlarisani? Imaraykutaq qankuna mana evangeliopaq tiyankichichu? Imaraykutaq mana pastorchu karqankichis? Imaraykutaq casarankichis, casados, casadas, wakinkunataq pastor hina parlarqa? Ma entiendenichu wawqi masista. Imaraykutaq mana pastorchu karqa? Pastorqa machay k'achapuni. Imaraykutaq k'acha pastorqa? Nichu yachankichis, nichu allin kaq lugarniykichis tiyan? Kaypi huk p'unchay iglesia kananpi maypichus pastor kashan chaypi tiyan chaypi huk achachi. Payqa odontólogo. Payqa sumaq yachayniyuqpuni. Chay wawqi chay achachiqta tiyan clínica paypata, pero anciano kaspa iglesiamanta payqa sumaqta atienden Diospa sunqunwan. Coreapipis tukuy niqpi tukuy niqmanta hamunku chay consultorioman. Chayrayku paykunaqa wakichinanku tiyan ñawpaqta, mana chayqa manam atinkuchu atiendichikuyta. Chantapis chaypi askha runas chaypi fila ruwasanku. Chay achachiqa sumaqtapuni ganan. Pero huk p'unchay pastorqa sumaqta pulpitupi predicarqa. Imaraykutaq qan mana pastor karqankichu nispa. Pastorchu qhawaq karqa evangeliota apaspa tukuy imata Dios qusunqa nispa. Pero chay anciano hinamanta parlarqa. Ay, manchay phutiy haqay wawqi masi sapa p'unchay runaspaq siminta qhawarispa q'apan qullqi ganan kanpis, pero sapa p'unchay chayta qhawarispa imaynata tiyan millaypi nispa. Simimanta ukhupi sut'iyayninkama sut'iyaymanta tutayanankama hinata pay kasan. Hinata pastor predicasarqa. Predicaspa hinata predicaspa runasman runasqa salvacionta hap'inku. Pero chayniqta Hanaq pachaman salvación hap'iytawan rinku. Chay trabajo sumaq kasan nispa. Evangeliota apaspa Dios tukuy imata junt'anqa. Chay wawqimas chaypi chukusqa kasan. Chaypi chukusqa kasan wawqimasis. T'ukurisanku. Kunan 19 convocatorio tiyan seminaristaspaj. Dios sunqu qusunqachis wawqimasis wakin kawsayniykichismanta kay evangeliota apaspa hatun misionpi. Amén. Kunan paqarinpi San Juan librota ñawirinchis 11 t'aqayninpi. Niraj kay San Juan 11 t'aqayninman yaykuspa ñawpaqta ñuqanchis kawsaspa salvación hap'ispa chantapis kawsaspa ñuqanchis Diospaq palabranta hap'ispa Diospaq palabranta hap'ispa Diospaq palabranta kawsaspa chay kawsay sumaqpuni kasan. Dios kayta wakichin chantapis tukuy necesidadesta junt'an Dios. Kunanpi Santiago librota qhawarisunchis. San Juan librota markaspa Santiago librota qhawarisunchis. 15 t'aqayninpi. Chunka tawayuq chillanimanta pacha ñawirisaq. Chayri qhawanakupichus churanakupichus sunquykichej kasan chayqa ama hatunchakuychejchu nitaq chiqa kaqpa kontranta llullakuykichejchu. Chay yachayqa mana Diosmantachu hamun, astawanqa kay pachallamanta aychaj munayninmanta kuraj supaymanta ima. 16 maypicha qhawanaku tiyan churanakupis chaypiqa tukuy imaymana ch'aqwa tiyan saqra ruwaqkunataq. 17 Diosmanta hamuq yachayri kay hina llimphu allin kawsayta apamuq k'acha khuyakuywan junt'asqa sumaq poqoyniyuq mana waqkunallaman kutisqanku manataq puraq uyachu. Kaypi iskay yachaqay lluqsin hanaq pachamanta chantapis hallp'amanta animalmanta supaymanta. Ñuqanchismanta kasan ima yachaqaytachus hap'i hanaq pachamantachus Diosmanta imaynataq chay kasan chaypiqa sumaqmanta kay kashan. Chanta kallantaq chay Diospaq yachaqaynimanta ñuqanchis kawsay atsuman chantapis apay atsuman kawsayninchispi chantapis Dios ñuqanchiswan khuska kasan. Pero yachaqay kay hallp'amanta animalmanta chayqa supaypata kasan. Chay yachaqayta hap'isun chaymataq tiyan. Chaypi tiyan celos, tukuy ima saqra imas tiyan kawsayninchikpi. Ima yachaytachus ñuqanchis hap'iqanchis chaymanta kasan hinata kawsanchis. Chanta qhawarillasuntaq Isaías librota. Phisqa chunka hisq'uniyuq librota t'aqayninta qhawarisunchis. Isaías 59 ñawirisun wawqimasis. Tukuychu tarinkichis? Uchillayninta ñawirisunchis. Chiqamanta Dios, chiqamanta Tata Diospaq makinqa mana Junch'uyapunchu mana salvasuyta atinanpaj, manataj ninrinpis joq'arayapunchu mana uyarisuyta atinanpajqa. Qankunaj sajra ruwasqasniykichejman t'aqasunkichej Diosniykichejmanta, juchallaykichejtaj uyanta pakaykucherqa ama uyarinasuykichejpaj. Kaypi niwanchis, pitaq kay yachaqayta hap'ispa kay hallp'amanta, animalmanta, diablomanta, kay kawsaypi mana hinachu kasan, kay kawsaypi tiyan contenciones, celos, chay sajra kawsay, kay yachaqay kay runasta apaykachananpaj. Hinata parlaspa supay hinata ruwan. Sajra espíritu kanpis supayqa mana qhaway atinchischu, pero supay chay yachaynejta apaykachawanchis. Chanta apaykachaspa, qospa, chay yachaqay kaspa hinan, munaynin, t'ukuynin, chay yachaqayta hap'iqkuna runas kay hallp'amanta supay kay runasta apaykachan. Qankuna qhawariychis, supay apaykachunqachis chayqa, imayna kankichis, kusiypichu kankichis? Biblia niqtaqa chaypi tiyan sajra ruwaykuna, celos, chantapis mana ima kanchu kawsayniykichikpi. Pero chaypi contranpi kasan hanaq pachamanta yachayta hap'inkichis chayqa, kikillantataq kay palabra niyta munan, hap'ispa Diospaq sunqunta, Diospaq palabranta hap'ispa kay runastaqa Dios apaykachan. Isaías 59 kaypi ñawirispa, imaraykutaq mana yanapasunkichischu? Imaraykutaq mana payqa yanapayninta hap'iy atinchischu? Imaraykutaq makin machayamuyta atiwanchischu? Imaraykutaq Dios mana yanapawanchischu? Ñuqanchis wajyaspa Dios imaraykutaq mana uyariwankichu nispa? Imaraykuma yanapankichu kay runata nispa? Kay runaqa ma ofrendachu, mana iglesiaman chamunchu, chayraykuchu? Bibliata ñawirispa imaraykutaq Diospaq makin mana chayanchu chay runaman? Ah, kay runaqta sunqunpi tiyan sajra ruwaykunas, millay ruwaykunas, hucha. Chay hucha ruwan karunyachiwanchis Diosmanta. Dios yanapay munan kanpis, Dios yanapayta munan kanpis. Kay iskay chijllayninpi qhelqasqa kasan. Qankunaq sajra ruwasqasniykichejmin t'aqasunkichej Diosniykichejmantaqa. Huchasnillaykichejtataq uyanta pakaykucherqa ama uyarinasuykichejpaj. Chay hucharayku, hucha kapuwan chayrayku, chay ruwan Diosta ñuqanchismanta karunchawanchis. Kunan paqarinpi uyarispa waqismanta iglesiaman hamunku palabrata uyarinku Diosmanta, pero mana kanchu imapis allin. Imatataq mana allin yachiy atinkuchu? Paykunaqa huchayuq kasanku sunqunkupi. Ñuqa huchayuq kani nispa nisanku. Chay hucharayku imata ruwanku paykuna? Kay runasqa iskayman t'aqanku ñuqanchis Diosmanta ñuqanchista. Chay hucharayku Dios mana taripayta atiwanchischu. Mana munan atinchu uyariwayta, mana chantapis apaykachay atiwanchischu. Chayrayku kay runata pitaq apaykachasan? Chay hucha apaykachasan. Kunan paqarin uyarispa kay chay yachayta hap'ispa supaymanta kawsayninpi mana ima allin kanchu wawqimasis. Kawsayninpi imata kasan? Kawsayninpiqa phuti, llaki, sajra ruwaykunas. Chay kawsaytapas maynata kawsanman kusiypi? Payqa phutiypi llakiypi tiyan. Chantapis quejakun, chantapis laqhawkhupi tiyan. Pero Diospa yachayninta hap'ispa, iglesiaqa yachayninta hap'ispa, Isaías 59 15 chijllayninpi ñawirisunchis. Qankunaq makisniykichejqa yawarlla kasan, dedosniykichejpis huchawan pejtusqa kashan, simiykichejqa llulla kaqllata parlan, qalluykichejtaq sajra kaqllata. Uj supaypaq yachayninta hap'in chayqa, Juchayoj sonqonpi kasan, chaytaqa supay apaykachan. Kay runaqa chay kawsayta apanqa. Tawa t'aqa chijllayninta qhawarillasuntaq. Mana pipis justiciata munajqa kanchu, nitaq pipis juezpaj ñawpaqenman llimphu sonqowan parlarinkuchu. Mana chayqa qhasi mana kaqllapi atienekunku, llullasta parlaspa saqra kaqwan chichu rikurinku, saqramanta juchata wachakunku. Phisqa chijllayninpi nillantaq katari runtusta uqllanku, mikhu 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 mik'u mik'u llik'astataq ruwanku. Pichus chay runtusta mikojqa wañonqa. Chay runtusta q'allpirejkunkupis katari uñas lluqsimunqanku. Imaynita nin kay Bibliapi? Chay katari runtusta uqllasqankuta nin. Qankuna yachaqsinkichis runtuta wayk'uspa manchay misk'i, pero runtu ukhupi kasqanta mana yachankuchu imachus kasqanta. Chayrayku ninku katari runtusta uqllanku. Pikunachus chay runtusta mikhukuna wañunqanku. Imarayku wañunqanku? Chay ukhupi ima tiyan? Hawamantaqa runtu qhawakun, sumaqmanta qhawakun misk'i, pero chay ukhupi ima tiyan? Kataris tiyan. Chayta paykuna uqllanku, chay ukhumantataq kataris lluqsin. Hawamantaqa sumaq qhawakun, mikhunapaq sumaq qhawakun kawsayninchikpaq, chayqa sumaq qhawakuspa hina. Pero chay runtumanta lluqsiqqa ima lluqsin? Katari lluqsin. Chay katariqa khaniwanchis, chantapis chayqa wañuchiyta atiwasunman. Kawsayninchispis kikillantataq chay huchawan sunqunchispi kaspa, chantapis supaypaq yachayninta hap'ispa hinamanta supay apaykachawanchis. K'achitu qhawakun runtuqa, chayqa yanapawanqa nispa, pero chay runtu ukhumanta ima lluqsin? Chay lluqsimuqtinqa chayqa mana allintachu ruwawanchis. Kunan qhawarillasuntaq suqta chijllayninta. Mik'u mik'uq llink'anmantaqa awasqa p'achaqa churakunapaq mana waliqchu, nitaq ruwasqankuwan qhatakuyta atinkuchu. Chay ruwasqasninkuqa saqrallapuni kallpapi atienekuspa saqra ruwaylla makisninkupiqa kashan. Sunqunchis ukhupi huchayuq kasuman chayqa, ñuqanchis t'ukurinchis, ñuqanchis allin ruwasqanchista runata sirvispa. Chay p'achaqa q'uñichiwanchischu manachu wawqi mas mana chayqa allinchu churakunanchikpaq. Chayrayku Adán Evapi chay allin mana allin puquy paykuna chay mikhusqankurayku qhawanku cuerponkuta q'ala kasqankuta mana p'achawan. Chayrayku higosmanta laqhisninta urqhuspa paykuna chaywan pakakusarqanku cuerponkuta. Pero Bibliapi ñawirispa mana chayqa allinta q'ipichay atinchu cuerpotaqa. Chay laqhiqa ch'akikuspa phirikun. Kikillantataq ñuqanchispaq ruwayninchisqa runasta yanaparinchis chayqa, chay ruwayninchis huk tiempopi chinkapun, mana ñuqanchis hunt'ay atinchischu. Chayrayku mana p'achasniwan chayta pakay atinkuchu. Kaypi ñawirispa qanchisninpi nin, chakisninkuqa saqra ruwayllawan imata hina rin, usqhayta rinku mana huchayuqta qhasimanta wañuchinankupaq. Yuyayninkupiqa saqra ruwayllapuni hunt'an kashan. Maypichus purisqankupiqa saqinku llakillata waqaytawan. Kay runasqa kay supaypaq animalmanta yachayta hap'ispa paykunata supay apaykachan. Chay hucha imaynata yaykun? Kay Bibliapi nillawanchejtaj Romanos librota qhawarillasuntaj phisqa t'aqayninpi. Romanos phisqa t'aqayninpi qhawarisunchis 12 chijllayninta. Khuska ñawirisunchis, askha libros qhawarisanchis kunan. Allinchu kasankichis tukuy? Romanos phisqa t'aqayninpi 12 chijllayninta tarinkichischu wawqe masis? Ñawirisunchis kunan. Chay hucha ñuqapi kan chayqa, chay hucha sonqoypi kanqa chayqa, chay runaqa, chay supa, chay pecadotaqa supay chaynejta apaykachanqa runataqa. Hina kay kawsaypi kasan, chayrayku paykuna ñak'arinku, fracasanku. Chay hucha imaynamanta runaman yankun sonqoman. Hinata Bibliapi nisawanchis, kay libropi qhawarisunchis Romanos phisqa t'aqayninpi 12 ninmantapacha kaypi qhelqasqa kasan. Tukuy tarinkichis khuska ñawirisunchis. Uj runanejta hucha kay pachaman yaykumorqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa, tukuyninku huchallikusqankurayku. Allintapuni ñawirinkichis wawqe masis. Mana uj simillatachu apankichis kampi, pero tukuy ñawirinkichis sumaqmanta. Romanos phisqa 12 chaypi nisan imaynachus kay hucha runaman sonqonchisman yaykun. Uj runanejta hucha kay pachaman yaykumorqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan. Kay pachaman yaykumorqa, kay pacha sonqonchismanta palasan, kawinanchisman imanta yaykurqa, uj runanejta. Pitaq chay runa kasan? Adán, Adanmanta palasan. Adán imata ruwarqa? Uj runanejta yaykurqa nin. Entonces chay runaqa Adán kasan. Chay hucha imaynamantataq sonqonchisman yaykun, kawsayninchisman. Chantapis chayta supay hap'ispa ñuqanchista apaykachawanchis. Imaynataq kashan chay k'arku hayakay? Chaypi lluqsin kawsayninchismanta saqra ruwaykunas. Kaypi ñawirispa Adán neqta yaykuni. Adán imata ruwarqa? Imaynamanta hucha yaykun? Génesis librota qhawarisunchis chaypi lluqsisan. Génesis 15 chijllayninta qhawarisunchis. Génesis 15 chijllay 15 t'aqayninpi 4 chijllayninta qhawarisunchis. Tarinkichejchu tukuy ñawirisunchis kunan? Kunan p'unchay askha librosta qhawarisanchis. Huchayuq sonqonchispi kasuma karqa chayqa, supay chay runata hap'inqa chantapis apaykachanqa munayninman hina. Yachayninta quspa, tukuyninta quspa. Chayqa allin kaspa hina, chay runtu hina k'achitu qhawakun, pero chay runtu t'uqyaqtin katari lluqsin. Supaypaq yachaqaynin kikillantaq k'acha qhawakun, pero tukukuyninpi payqa tukuy imata mana allintachu tukuchan. Kawsayninchispis kikillantataq ruwan. Pero Diospaq yachayninta hap'ispa, ujinataq Dios yachayninchista hap'in, Dios ñuqanchista thaskichiwasun allin ñanninta. Imayna qhelqa kasan? Santiagopi imayna kasan? Chantapis Diospaq bendicionnin chayamunqa kawsayninchisman. Chayrayku askha librosta qhawarisanchis kunan paqarinpi qhawayta munanchis. Imaynamantataq kay hucha yaykumun? Uj runa neqta, Adán neqta yaykumurqa kay huchaqa. Adán imata ruwarqa? Kikillantataq kawsayninchispipis chay huchaqa yaykunqa sonqonchispi, chantapis kawsayninchista apaykachanqa. Kay Génesis 15 t'aqayninpi 4 chijllayninta qhawarisunchis. Kataritaqri warmita nirqa, chayqa mana hinachu, mana wañunkichejchu. Kaypi katari nin. Katariqa supaypaq llanthun kasan. Chay katari qayllaykurqa Adán Evaman, kay 4 chijllayninpi ñawirispa nin, mana wañunkichischu, mana hinachu nin. Chayqa mana Diospaj nisqanman hinachu. Kay iskay t'aqayninpi 17 ñawirispa kaypi Dios parlarqa. Génesis iskay t'aqayninpi qhawarisunchis 17. Dios churarqa k'anchaykunata allin kajta mana allin kajta yachanasmanta sach'aj poqoyninmanta amapuni mikhunkichu chay sach'a poqoynintachus mikhunki chayqa wañunkiki nispa. Kaypi Dios nin wañunankuta chay sach'ata mana chay poqoyninmanta mikhunankuta. Pero supay imatataq nirqa warmita? Mana wañunkichu nispa. Iskay simi kaypi lluqsin. Diospaj simimanta lluqsin, qan mikhunki kay sach'aj poqoyninta chayqa wañunki, qan fracasanki, llakiypi kanki nispa. Pero supaypis parlarirqa chay katarinejta parlarispa imatataq nirqa? Mana wañunkichejchu, qankunaqa Dios kikin kankichis nispa. Iskay simi kaypi lluqsin. Diospaj simin y supaypas chay katariq simin. Warmitaq uyarispas katariq siminta payqa qhawarqa chay sach'ata chay kuna qhawarillasuntaq 6 t'aqayninpi. Khuska ñawirisunchis 15 chay warmi qhawarispa chay sach'aj poqoyninta imayna qhawarqa warmi kuna qhawarisunchis 6 chijllayninpi khuska ñawirisunchis. Warmiqa sach'ata qhawarirqa mikhunapaj hina moq'eyta hinallataq chayta mikhuykuspa imatapis yachananpaj hina kasqanta. Ujnin poqoyninta p'itispataq mikhuykorqa qosanmanpis haywarqa paypis mikhuykullarqataq. Chanta uyaritawan warmiqa niraj katarita uyarispa warmiqa chay sach'ata mana moq'eta hinachu qhawarirqa. Warmiq sunqunpi Diospaj palabrallan karqa. Dios nirqa chayta mikhunki chayqa wañunkichis nispa. Qankuna wasiykichispi venenota churankichis chayqa chantapis qayllaykuyta munankichischu chay venenowan? Chay venenoqa manchachikunapaj hina kasan. Chay warmiq sunqunpi uyarispa Diospaj palabranta payqa manchachikusarqa mana wañuy munanichu nispa, mana fracasay munanichu nispa. Chantapis chay qhawaynejta payqa qhawasarqa. Pero chay katari qayllaykuspa imata ruwan? Chay katari qayllaykuspa imata ruwan? Payqa parlay qallarin warmiwan. Payqa chay parlayninnejta sunqunta warmiman haywan. Mana wañunkichu, ama llakikuychu, qanqa kayta mikhuspa Dios hina kanki nispa. Warmitaq chayta parlarispa chay sach'ata qhawarirqa. Chay sach'aqa qhawarikurqa may moq'eyta hinalla. Chay sach'aqa manchay moq'eypuni mikhunapaj hina qhawarikurqa, manchay chay yachayta chayananpaj hina karqa, sumaqmanta chay sach'aqa poqoynin qhawarikurqa. Chantapis manchay misk'i qhawakuspa hinarqa, chayta mikhuspa ñuqa Dios hina kasaq nispa, ñuqapatapis yachayniy kanqa nispa, ñuqapis apaykachay atiyman, allinyachiy atiyman. Chantapis tukukuyninpi warmiqa mikhurqa chayta. Mikhuytawan ma imapis karqachu. Mikhuspa allin kani nispa, k'acha kani nispa. Chantapis nirqa qosanman apallarqataq chay poqoyta. Manchay kayqa mikhuy kayta munasqay nispa khuska mikhurqanku chanta. Romanos 5 t'aqayninpi nillantaq imaynamantachus uj runanejta hucha kay pachaman yaykumurqa hucharakuytaq wañuypis tiyan. Ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa Adannejta nin. Chay katariq sunqun pisimanta pisiyaykun Chay mikhuytawan paykuna qhawaynin ñawisnin tifrarerqa. Niraj mikhusaspa chaytaqa Diospa siminta uyarispa, chayta mikhusaj chayqa wañusaj nerqa. Pero chayta mikhuytawan pisimanta pisi paykunaj ñawisninku tifrarikorqa. Waj ñawichu karqa paykunapaj? Ñawpajta wañusqa ñawin karqa manchachikusaj nispa nerqa. Pero katarita uyariytawan waj ñawitachu churaykorqa kataraqa? Mana, kikillan ñawisnin karqa. Bibliapi imatataj? Bibliapi parlasawanchis sonqomanta, sonqon tifrarikorqa. Kunan qhawarispa kunanqa sumaq sach'ata chay sumaq poqoyninta qhawarinku. Pero Bibliapi nin supay sonqonta tifrarqa. Imarayku sonqon paykunata supaypaj nisqanta hap'erqa parlaspa. Chayta entiendechikunichu? Entiendeki atinkichischu? Uj runarajta hucha kay pachaman yaykun. Hinamantataq kay huchasqa kay wañuy runasman yaykun. Chay huchawan khuska wañuy runaman yaykun. Mana kunta ñuqay qhaway atinchischu, pero hinamanta kay supaypaj siminta hap'ispa chay hucha wañuywan yaykun runaj sonqonman. Hina qhelqasqa kasan imaynatachus kay hucha sonqonchisman yaykun Adan niqta ñuqanchis qhaway atinchayta. Kunan qhawarillasuntaq waj librota, Proverbios librota qhawarisunchis. Proverbios qanchis t'aqayninta qhawarisunchis. Uj chisllaynimanta pacha ñawirisun. Tarinkichejchu? Proverbios qanchis t'aqaynipi ujninmanta pacha ñawirisunchis. Uyariway nisqasniyta waway, yuyayniykipi kamachisqasniyta waqaychay. Kaypi lluqsin waqaychay. Ima palabra lluqsin? Waqaychay nin, chay nisqa lluqsin. Waqaychay nin qhawariy. Pichus hamuspa suwanqa chayrayku waqaychay nin. Waqaychay wasiykipi allinta imata waqaychankichis? Sumaq kaqta waqaychankichis. Ima niyta munan? Pichus hamunanta imata ruwanqa? Suwanqa, chayta niyta nin. Bibliata ñawirispa kaypi tarpuq runa lluqsin. Chay tarpuqqa chay mujusta saphista payqa tarpun allin hallp'api. Pero rumi chawpipi tarpun chayqa ima lluqsin? Callepi tarpunman chay imataq kanman? Chayta saruykachanqanku. Callepiqa saruykachanqanku. Pero Bibliata ñawirispa waqaychay nin, askha kutita nisawanchis waqaychay nich. Kamachiniyta waqaychay niwanchis. Kayqa Diospaj yachayni kasan. Waqaychawasun kawsayninchista. Imaynatataq qhawayqa kawsayninchista? Askha watasta kawsachiwasunchis. Chinkachisun chayri wañunkichis niwanchis. Wakinkuna hatuman qhawarisunkichis wañunkichis nisan chaytaqa. Kunan qhawarillasuntaq phisqa chijllayninta. Chaykuna hark'asunqanku khuchi warmimanta. Kaypi lluqsimun uj warmi, uj khuchi warmi lluqsin. Chay warmiqa ramera hina, khuchi warmi. Chay warmimantapis waqaychakuychis nin. Chaykuna hark'asunqanku khuchi warmimanta. Wajpaj warmin pichus misk'i palabrasniwan sonqota suwajmanta. Imarayku waqaychanawanchis tiyan? Pimanta waqaychanawasun? Chay khuchi warmimanta. Wajpaj warminmantawan palabrasninkuta sonqonpi suwajmanta. Pikunachus kay Diospaj palabranta waqaychanku sonqonkupi chayqa, chay palabraqa Jark'awasun chay saqra warmismanta, khuchi warmimanta. Kay palabra kaypi lluqsimusan kay khuchi warmi. Imaniyta munan kay khuchi warmi? Paypata tiyan uj propósito, uj munaynin. Ima mayqanta kasan munaynin chay saqra warmiqta? Suwayta tukuy ima chay qharimanta. Kaypi chay yawar uquqmanta, vampiro nisqamanta. Mana vampiro, mana vampirochu kanpis chay chay khuchi warmiqa, pero payqa chay vampiro hina tukuy yawarninta ch'unqarpayan, tukuy qullqinta, hayk'aqkama? Hasta mana imayuq kanankama, hinata qharita ruwan. Chayrayku nin, waqaychakuychis chay warmimanta. Chay saqra chay waqpa warmimanta ruwan. Misk'i palabrasninwan sunquta suwaqmanta nin. Imayna paypa chay warmiqa sumaq misk'imanta parlarisunkichis chay misk'i palabrawan ch'awkiyasunkichis chayrayku tukuy imata suwasunkichis paykunaqa profesionales sumaq yachaqaq kanku chaymanta. Kaypi tiyan wakin qharis paykuna estafasqa karqanku chay hina warmiswan. K'achituta parlan chay warmisqa. Chaypi tukuy qullqinkuta gastaspa paykuna chinkachinku tukuy imata. Chaypi nin waqach kunan suqta achiklayninta qhawarillasuntaq. Uj kuti ñuqa wasi ventanasmanta watiqaspa qhawasarqani. Kaypi nin ventanasninmanta wasimanta watiqaspa qhawasarqani nin. Qanchis chiklayninta qhawarillasuntaq. Chayniqta risarqanku manaraq yuyayniyuqkuna waynas runas repararqanitaq ujnin aswan wampu kasqanta. Wasimanta waqi masi qhawarispa payqa qhawarirqa waynasta ujina purisqankuta. Pusaq chiklayninta qhawarillasuntaq uj esquinaman chayasaspataq calleta chimparqa chay warmiq wasinniqman. Chay waynasqa mayman chimparqanku? Chay waqpaq warminman chayman chimparqanku. Jisq'unninpi ñanpis inti yaykusarqaña, laqhayaykusarqañataq tutaña karqa, tuta yaykusaqtinña mana imapis qhawakunchu laqha tukuy imapis chayman qayllaykun chantataq chunka chiklaynin qhawarillasuntaq. Hinallamanta payta taripaq uj warmi lluqsimurqapacha. Phisu warmi hina k'anchachasqa sunqunpitaq saqra yuyayniyuq. Kay warmiqa kashan chay khuchi warmi chantapis saqra ruwayniyuq sunqunpi karqa. Imayna hina qillqasqa kasan chunka ujniyuqpi nillantaq. Payqa qhalincha mana kasukuq warmi wasinpi mana kakuyta atiq. Mana wasipi kayta atinchu. Imaraykutaq mana wasipi kayta atinchu payqa? Mana wasipi kaspa maypitaq pay kashan? Callepi. Kunan uj qhari q'aya waq qhari, mincha waq qhari, waq qhari, hina paypaq munayninqa kasan. Saqra ruway tiyan sunqunpi, chunka iskayniyuqpi, tukuyniqpi watiqaspa purin, callespi, plazaspi, esquinaspi ima. Mana payqa wasipichu kasan, Maypi kasan payqa? Tukuyniqpi kasan. Chunka kinsayuq chiklaynin qhawarillasuntaq. Chay warmiqa chay waynata uqllaykuspa much'aykurqa, mana p'inqarikuspataq nirqa. Ima nirqa pay? Chay waynukuwan tinkuspa imata nirqa? Mana payqa chay waynata riqsinchu, pero payqa uqllaykun, much'aykun. Chanta chunka tawayuqpi ñuqa allinyakuna Jaywanata Diosman qonayta nerqani. Chay chantataj kunan p'unchay junt'aniña. Imata pay parlasan? Ñuqa allinyakuna jaywanata Diosman qonayta nerqani. Chaytataj kunan p'unchay junt'aniña. Jaywaniña Diosman. Tukuy chayta Dios pampachaña. Kunan imata ruwasun nispa nisa. Kunanqa huchallikusun. Imata paykuna ruway munasanku? Kayqa sumaqmantapuni lluqsin. Nichu allin kasan? Wawqi mas qhawarillasunpuni 15yuqpi. Chayrayku qanta taripasu lluqsimurqani. Qantaqa rikusuytapuni munarqani. Kunantaq tariyki. Kaypi kay warmi imaynata parlarin? Ñuqa lluqsimurqani taripasuq nin. Uj sipaku uj waynukuta hinatachu parlan? Imaynatataq chay waynuku qhawarikun? Sunqun kharkatin. Imarayku pay mask'awan nispa. Imarayku pay ñuqawan tinkuy munan uj warmi nispa. Pay yachan imaynatachus sunqunta kuyurinanta, imaynatachus hap'inanpaq. 16yuqta ni. Puñunaytaqa samaqta k'anchachaykuni Egiptomanta lino phulluswan. Chaytataq ima munayta q'apaq perfumewan ch'aqchuykuni mirrawan aloe nisqawan canelawan ima. Hamuy munakuywan machaykusun munakuspataq sut'iyanankama karikusun. Chay warmi rikhurimun hinamanta parlarin paytaqa. Chayta chay wayna uyarispa sunqunman chayan. Pay munan chanta yaykun wasiman khuska puñunku. 19yuq sut'i imaraykuchus qusayqa mana wasiypichu kashan. Payqa karuman rin. Chantapis payqa nin qusay mana kaypichu nin karuman rin nispa nin. Ama llakikuychu nin. Mana pipis kayta yachanqachu nin. 20 payqa apakun uj wayaqa qullqita killa junt'a kasaqtinraq chayamunqa nispa nerqa chay warmiqa. Imarayku pay nisan? Qusay karuman rin nispa payqa askha qullqita apan nispa imaniyta munan? Mana payqa ratuchu kutirimunqa qullqi tukunankama nispa payqa mana usqhaytachu kutirimunqa nispa. Hinamanta pay ruwasan, imata ruwasan? Payqa sunqunman chayasan, convencesen. Pitaq huchata ruway munaman? Pero chay warmita uyarispa chay waynaqa mana pipis yachanqachu, tukuy imapis wakichisqaña nispa, paypis ñuqata munakuwan nispa. Chantapis qusan justo karuman risqa, tukuy ima wakichisqa kasarqa. Chay wayna chayta uyarispa yaykunchu manachu? Yaykurqachu manachu? 21 qhawarillasuntaq. Chhikata parlaspa k'acha misk'i palabrasniwan waynaq umanta muyurpayachirqa. Qallariyninpi kay waynaqa mana chay mamaq wasiman yaykumunarqachu hucha ruwaq, pero chay warmita uyarispa sunqun tifrakurqa. Kunaqa sumaqtana chay k'acha misk'i palabrasninta uyarispa waynaq umanta muyurpayarcherqa hinamanta chay qhari yaykarqa. Kayta qhawariyatinkichis wawqi masis? Chay waqpaq warmi imaynata ruwarqa? Payqa hucha ruwananpaq chay waynata parlarispa chay wayna imata ruwarqa? Chay waynaqa chhikata uyarispa palabranta sunqun tifrarikurqa. Chantapis Umanta muyurpayacherqa chay waynata, jinamanta payqa chay warmej wasiman yaykorqa. Uyariy atinkichischu chayta? Chay wayna imarayku yaykorqa wasiman? Chay qhariman gustanchu chayrayku chhina ruwarqa? Chay munaynin mana paypata karqachu, mana sonqo karqachu. Mana t'ukurispa payqa chay warmi qayllalla kasharqa, jinapi warmi rikhurimun ñuqa munakuyki nispa, ñawpajmantapacha mask'arqayki nispa, jinamanta k'achitamanta parlaspa, chantapis dueño ripun karuman, qolqe bolsillonpitaq qolqeta apan, mana payqa usqhaytachu kutirimonqa nispa, yaykumuy wasiyman nispa payqa manchay misk'ita payrarispa chay waynaj chay waynaj sonqon ima karqa? Tifrarikorqa. Kunan imata munan ruwan chay wayna? Chay warmi jina chay munaynin tiyan, yaykun wasinman, 22 qhawarillasuntaq, khuska ñawirisun kayta. 1, 2, 3. Chay rato chay waynaqa warmi qhepanta rerqa, imaynatachus uj toro ñak'anaman yaykun ajinata, uj wampu jasut'ichikunanpaj jap'ichikun ajinata. Payqa chay toro jina mayman yaykusarqa? Ñak'anaman. Ima niyta munan? Chay toro ñak'anaman yaykun ajinata, chayman yaykun chayqa wañuchinku chay kawsaynin chaypi tukukapun. Chay waynajta kikillantataq chay toro jina ñak'anaman yaykun. Chay warmej wasiman yaykuspa chaypi payqa kawsaynin tukuchan. 23 ñawirillasuntaq. Chaymantaqa sonqonta uj flecha t'ojsin imaynatachus p'isqo sipitawan jap'ichikoj usqhayta rin mana yachaspa chaypi wañunaman kasqanta ajinata. Uj p'isqo jina imaynatachus jap'ichikoj usqhayta rin chayman yaykun. 24 Kunanqa waway uyariway, allinta uyariway imastachus yuyachasqasniyta. Chaypi parasan, kunanqa waway uyariway nisan. Rimayniyta uyariy sumaqta, mana chay warmita uyarinaykipaq nisa. Chayrayku ñuqanchis chay Diospaq palabranta saqespa, chantapis uyarinchis waj rimita, waj simita mayqenta uyarinchis? Ah, chay warmita uyarin. Chay waj warminpaq rimayninta uyarispaqa sonqon tifrarikun. Chayrayku Dios parlasawanchis. Qankuna sumaqmanta uyariychis, ima simita uyarinaykichis tiyan wawqi masis? Pita uyarinaykichis tiyan? Ah, tatanchista, tata Diosninchista, tata Diosninchispaq siminta sumaqta uyarinaykichis tiyan. Chayrayku uj t'aqayninpi nin waqaychay, uj ch'illayninpi nin waqaychaychis. Waqaychas nisqasniyta wawasniychis nisan, kamachisqasniyta nispa yuyayniykipi. Qankuna mana allintachu waqaychankichis chayqa pitaq hamunqa? Ah, chay wajpaq warmin hamunqa, chaymantapis suwanqa tukuy imata. Sumaqmanta parlarispa tukuy imata suwan. Y chantapis chay waynaqa manaña imatapis uyarinchu, chay warmej wasiman yaykun. Chaypiqa chay toro jina mataderomanpis yaykusama jina. Uj p'isqo jina chay redman yaykun, chaypi kawsaynin tukukun. 24 chijllayninta qhawarillasuntaq. 25. Sonqoykiqa chay warmej ñankunamanta t'akakuchun, ama pantaykuychu paypaq qhepanta rispa. 26 khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Chay warmirayku mashkhas parte wañusqas qhepakunku, hinataq aswan kallpasniyuq kajkunatapis ashkhas wañuchisqas rikurikunku. Bibliapiqa mana pisichu nin, sinoqa ashkhas nin. Ashkhas runas hinata uyarispa, chay warmej rimayninta uyarispa, Chay warmiqa supay niyta munan. Ñuqanchis Diospaj palabranta uyarispa kunan paqarinpi imaynatachus parlanchikna punkumanta lluqsispa wasiykichisman rinkichis chayqa qankuna yuyankichischu imatachus uyarisqaykichista? Yuyarinkichishchu manachu? Mana waqaychankichischu sumaqmanta waqimasi chayrayku chinkachinkichis tukuy imata usqhayta hamun chay supay chantapis imata parlan? Palabrata uyarinkanpis mana junt'anchu tukuy palabrata nispa. Tukuy runas hamunku iglesiaman bendicionta hap'inku mana hinachu. Chantapis supay tukuy imaymanamanta hamun imata chanta parlan? Kaypi qillqasqa kasan. Phisqa chishani chaykuna hark'asunqanku khuchi warmimanta wajpaj warminpichus misk'i palabrasniwan sonqota suwajmanta. Chay misk'i palabrasniwan paykunaqa sonqosninchista tifrarichiwanchis uyarispa uyarispa hinamanta sonqonchis tifrarikun. Chayrayku kaypi nirqa waqaychaychis. Waqaychaychis Diospaj palabranta nin. Uyarispa chanta waqmasis ukhupi testificaspa chanta uyariyku Diospaj palabranta kunan ñuqa hina kasani hinamanta ñuqa entiendeni nispa hina waqimas ukhupi testificaspa kay uj simillata parlaspa chay palabrata waqaychanku y chay palabrataj waqaychawanchis kawsayninchista Bibliapi nin kawsankichej nin Bibliapi imatataq nin wawqimasis? Kawsankichej nin. Kay palabraqa waqaychawanchis kay kawsayninchispi kay palabra hark'awanchis apaykachawanchis chantapis waqnamanta supayqa imaynatataq llank'arin kawsayninchispi ch'awkiyaspa. San Juan librota qhawarillasunta 13 t'aqayninpi. San Juan librota qhawarisun 13 t'aqayninpi uj chisllaninpi. Pascua fiestaman qayllana kasaqtin Jesús yacharqa hora chayamusqantaña kay pachamanta Dios tataman ripunanpaq. Imaynatachus kay pachapi paypata kaqkunata munakurqa ajinata paykunataqa tukukuykama munakurqa. Iskayninpi cenata mikhusaqtinku Simonqa churin Judas Iscariote sonqoman kuraq supay yuyaycharqa Jesusta hap'ichinanpaq. Niraj kay pachata Jesucristo saqasaspa discipulosninman parlarqa kaypitaq munayninta rimarirqa paykunaman hayk'aqkamataq munakunanta discipulosninta tukukunankama. Chay munayninqa mana cambianchu kaypi tukukunankama kasan. Chay Jesuspaj palabran tukukusqanmanta iskay chisllanipi lluqsin kaypi supay lluqsin mikhusaqtinku nin Judas Iscariote sonqoman chay supayqa churasqa Jesusta hap'ichinanpaq. Kay Jesuspaj palabranta uyarispa Jesús ñuqanchista manchay munakuwanchik ñuqanchis llawchus mana creeytapis atinchis saqras kanchis huchasapas hinapis Jesús imaynata munawanchis tukukunankama kay pacha salvanawanchispaq kay pachaman payqa hamurqa kunanqa payqa cruzpi wañunqa y chaypita huchasninchista llimphuchanqa tukuy huchasninchista salvaytawan chanta Jesús ñuqanchispi kawsaspa payqa qhawariwasunchis hark'awasunchis apaykachawasunchis munayninrayku. Uyarirqankuchu manachu chayta discipulosnin? Uyarirqanku uj t'aqay uj chislayninpi ujnin kaq discipulosnin uyariytawan Jesuspaj palabranta nirqa chayman yaykuspa paypis uyarirqa. Imata uyarirqa? Supaypaj rimayninta. Chay warmi hina Katari qayllaykun parlarispa payta mana wañunkichu mikhunki chayqa qanqa Dios hina kanki yachayniyuq nispa mikhuy nispa payta nirqa. Chay chay warmiqa chay sach'aj poqoyninta qhawarispa manchay k'achapuni qhawarikurqa mikhunapaq. Hinamanta payqa mikhurqa chanta hap'irqa. Hinamanta paypaq sunqun qusanpatawan cambiarqa. Chaymanta Adán Evawan uj sunqulla ruwakurqanku supaywan. Chaymanta supay paykunaj kawsayninta apaykachaspa manchaywan Santiagopi imatachus parlarirqanchis kikillantataq chay yachay hallp'a yachayninta paykuna hap'inku. Kay chay yachayqa supaypata kasan. Chaymanta pacha Adán Evamanta chayan wañuy. Saqra ruwaykunas munayninman hina kawsaspa paykuna tiyanku. Manaña kanchu paz ni tranquilidad paykunata supay apaykachan wañuchinapaq. Genesista ñawirispa paykuna Diosmanta q'alanta pakakunankupaq paykuna pakakuyta munarqanku higueraj laqhisninta uqharispa paykuna chaywan p'achallikurqanku. Pero tiempo pasqanmanta chay ch'akirpaytawan chay t'unakun. Obranchis kikillantataq ñuqanchis llank'anchis defectosninchista pakaspa Diosta Diospaq munayninman chayta munaspa uj tiempo pasqanmanta kikillantataq chay chay laqhi hina mana allinchu kasan. Ujtawan condenakunchis fracasakunchis. Chayrayku Dios Adanman Evaman entregarqa imata haywarqa? Payqa Diosqa haywarqa tunicasta chaymantapis animalpa qarasninta p'achallirqa animalespa qarasninwan manaña chayqa ch'akirqachu chay higueras laqhisnin hinan. Ñuqanchis qhatispa chay supaypaq munayninta chantapis tapay munanchis allinyachiy munanchis pero watiqmanta saqra ruwaykunas lluqsin saqra t'ukuykunas watiqmanta lluqsin chaymanta watiqmanta ñak'arikunku llakiypi kasanku imarayku ñuqa hina tiyani nispa kay niqta ñuqa hina kani mana kallpay kanchu mana Diosman chayay atinichu nispa. Chanta hap'ispa Diospaq wakichisqanta chay animalespaq p'achasninta chay p'achaspaq chay p'achasta churanapaq uj animal wañunan tiyan. Llawaninta t'aqaspa wañunan tiyan. Jesucristo llanthun hina. Hinata Dios wakichirqa yacharqa ñuqanchis mana atiniyuq kasqanchista mana ñuqanchis allinyachiy atinchischu nima llakininchistapis. Hinamanta Adán Eva hap'irqa chay p'achillasta ñuqanchis kikillantataq wawqimasis ñuqanchis munanchis ruwayta allin ruwayta mana atinchischu Diosta mana ñuqa allinta ima mana ñuqanchis imatapis allin ruway atinchischu chayrayku necesitanchis Diospaq wakichisqanta chayta hap'ispa Jesucristo wañun huchasninchisrayku chayrayku Jesucristo Jesucristota p'achillarqa ñuqanchispaq huchasninchisrayku chayrayku Jesús wañuspa llimphuyachiwanchis chay tukuy huchasmanta chay hinamanta salvación quwanchis. Kunan San Juan qhawarisunchis 11 t'aqayninpi. Kaypi Lázaro wañurqa niraq wañusaqtin pay unqusqa kasarqa chay panaynin María Marta Jesús unqusqa kasan turiyku nispa niraq wañusaqtin hamuy qanqa oraspa thaniyachinki nispa. Pero Jesús rirqachu manachu mana rirqachu. Chanta Lázaro wañurqa. Y Lázaro wañusqanmanta tawa p'unchay pasarqa y recién Jesús chayarqa. Chayta ñawirinchis 17 chillaynimanta pacha tawa p'unchay wañusqanmanta recién Jesús rirqa. Lázaro sepultura ukhupi kasarqa. Jesús chaytawan Marta Mariawan ima uyarirqanku Jesús chayasqanta y wawqi masi Lazaronta qhawananpaq. Hinamanta Marta usqhayta lluqsirqa Jesusta qhawarqa. Mariataq qhipakurqa wasipi. Jesuswan Martawan parlarisarqanku. Jesús Martawan parlarisarqa? 21 chisllayninta qhawarisun. Martataj Jesusman nerqa: Señor, kaypichus kawaj karqa chayqa, turay mana wañunmanchu karqa. Martaj sonqon ukhupi ñuqanchis qhaway atinchis kay palabra nejta, imaynamanta pay parlarsan Jesusman? Kaypichus kawaj karqa chayqa, turay mana wañunmanchu karqa nisan. Qanqa oraspa Diosman mañaspa turinejta mana wañunmanchu karqa nispa, payqa kawsasama karqa. Imaraykutaj kayhina qhepachamunki nispa. Chay sonqonpi Martajta karqa. Qankunapis qhawayta atinkichikchu chay Martaj sonqonta? Hina qhelqasqa kasan, 21 nin, Martata Jesusman nerqa: Señor, kaypichus kawaj karqa chayqa, turay mana wañunmanchu karqa. Imarayku chayhina qhepachamunki nispa payqa quejakusarqa, chay sonqonpi kasarqa, Martaj sonqon ukhupi. Mana payqa hinatachu siminmanta nerqa, pero sonqon ukhupi kasarqa. 22 chichayninpi, chaywanpis ñuqa yachani imatachus Diosmanta mañakunki chayta pay qosunanta nispa. Marta turin wañusqa kasarqa kanpis, chaytapis Jesús chayarqa qhepata, payqa nerqa chaytapis sonqonpi saqra karqa. Imata nerqa Marta Jesuspa ñawpaqenpi? Qhepata Jesús chayan kanpis, Diosmanta mañanki chay Dios imata ruwanqa, tukuy ima mañasqaykita Dios qosunki nispa nerqa. Payqa mana t'ukurirqachu turinta kawsarichimunanta, sonqonpi mana chay karqachu. Chaymanta hawapi Jesuschus mañanqa chayqa Dios qonqa. 23 chiqllayninta qhawarillasuntaj, khuska ñawirisun. Jesusqa payman nerqa: turayki kawsarimunqa nispa. 2 3. Jesusqa payman nerqa: turayki kawsarimunqa nispa. Marta imatataq nerqa? Tukuy ima mañasqaykita Dios qosunki nispa. Jesús imatataq nerqa? Turayki kawsarimunqa nispa. Martataq imatan? Pachi Dios Jesús ujtawan turiy kawsarimunqa nispa. Watamanta kawsarinqa. Hinatachu nerqa Marta? Manay. Imatataq nerqa Marta? 24 kasan. Payqa sut'itapuni kayqa nerqa. Tukuy ima mañasqaykita Dios qosunqa nispa. Jesús chayta Martamanta uyaritawan imata nerqa? Turiyki kawsarimunqa nispa. Aleluya, Jesús turiy kawsarinqa. Hinatachu nerqa Marta? Jesuspaq simimanta uyaritawan 24 Martataq nin. Martataq nerqa: ari ñuqa yachani kawsarimunanta qhipa p'unchaypi. Hayk'aqtaq kawsarimunqa turin? Hayk'aq kawsarimunqa? Mana yachanchu. Payqa nisan kawsarimunqa qhipa p'unchaypi wañusqas kawsarimunqanku chay pacha nispa. Kunan payqa Jesuspa palabranta hap'irqachu? Mana creerqachu. Sonqonpi astawan hatun imataq karqa? Turin Lázaro wañusqa kasqanta. Jesús nin kanpis kawsarimunanta, pero payqa mana creeyatinchu. Ari kawsarimunqa qhipa p'unchaypi nisan. Payqa creeshanchu? Mana creeshanchu. Askha kutita kaypi ñuqanchis parlanchis, Señor, qan creenkichu Diospi nispa, ari creeni. Qankuna creenkichis Señorpi, ari creeni. Ñuqa watasta creespi Señorpi, chantapis congregaspi iglesiaman, uyariyku palabrata askha kutita qankuna creenkichis Señorpi. Jesucristo wañun cruzpi, imarayku cruzpi wañun? Ari, imarayku wañun? Jesús wañun huchasniyrayku, payqa Salvadorni. Jesús pampachan tukuy huchasniyta. Jesús huchasniyta pampachan. Jesús hamun qanrayku, qan salvacionta qonasunpaq. Hinata paykuna sut'i parlasqanku. Chanta waturinchis qan kanchu hucha sunquykipi, ari tiyan hucha sunquypi nisanku paykuna. Pitaq mana huchallikunchu, pitaq mana huchayuq kanman nispa. Ñuqanchisqa defectos mana kallpayuq kayku. Pero ñawpaqstuta ima nirqataq chay runa? Señorqa Salvadornin nispa, pay salvacionta qowan, huchasniyta pampachan, llimphuchan tukuy huchasniyta. Siminniqta pay nirisan kanpis. Pero waturinchis chayqa huchayki kanchu? Ari payqa kutichimuwanchis, ari huchay tiyan nispa. Entonces imapaq Jesús hamun? Nichu salvacionta qon? Ah, payqa nisan kanpis huchasniyta llimphuchan. Ari huchay tiyan nisallantaq siminniqta. Entonces imapaq Jesús hamun? Kay pachaman imaraykutaq wañun? Marta kikillantataq, Marta imatataq nin? Tukuy ima mañasqaykita Dios qosunki nispa nin. Ajina runaqa wakin kuti mana yachankuchu imatachus parlasqankuta. Dios tukuy imata qonqa, turiyki kawsarimunqa nin. Martataq ninqa, ari ñuqa yachani kawsarimunanta, pero hayk'aq qhipa p'unchaypi wañusqa kawsarimunqanku chay pacha nispa Martaqa kutichin. Martaqa mana creenchu Jesuspaq nisqanta, mana creenchu turin kawsarimunanta, mana creenchu Jesucristo kawsarichimunanta, Jesucristo hatun atiyniyuq kasqanta mana creeyatinchu. Chaymatapis ch'inlla kasan, ch'iñamanta lluqsispa payqa lluqsin. Chanta waqyan María pananta, Jesús hamun, manaña payqa Jesuswan parlay munanchu. Chanta chay sunquwan Martaqa lluqsispa ripun. Chanta María hamuspa Jesusman chimpan. Mariapis napaykurispa Jesusta kikillantataq parlan, Marta kikin parlan, kaypi qhawarillasuntaq. Kinsa chunka iskayniyuq chiqllaynipi lluqsin. Chanta Mariaqa maypichus Jesús kasarqa chayman chayarqa, paytaq rikuytawan ñawpaqinman pampakama k'umuykuspa nirqa, Señor, qanchus kaypi kawaq karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa nispa. Payqa Marta kikin chay sunqullayuqta kasarqa. Iskayninku uj sunqullawan kasarqanku, quejawan, chaymatapis imarayku qhipakunki nispa nisarqanku, niraq wañusaqtin chayamunayki karqa nispa Jesusta nisarqanku. Chaypi Jesús parlarispa paykunawan Martaq sunqunta qhawayatirqa, Mariaq sunqunta qhawariyatirqa. Qankunapis qhawariyatinkichis Bibliata ñawirispa ima sunquwan paykuna kasarqanku? Queja, murmurasarqanku. Jesucristo ninkanpis kawsarimunqa turiyki nispa paykuna mana creyatinkuchu. Marta Mariawan imata uyarisarqanku? Ima rimayta paykuna uyarisarqanku? Kunan paqarinpi uyarisarqanku, qallariyninmantapacha ima waqaychay, imata waqaychananku tiyan? Diospaq palabranta waqaychananku, Tata Diosninchispaq palabranta waqaychananku. Manachu alli uyarinku pitaq hamunqa mana uyarinkichis allinta chayqa? Pi hamunqa? Supay hamunqa, suwa hamunqa. Chanta supay suwa hina hamunqa, suwanqa tukuy imata, imaynata pay suwan? Chay khuchi warmi hina k'achitu parlarispa, chantapis sunqunta llamp'uyarichispa, ari rasunniyuq nispa. Qusan karuman ripun, qullqitapis apakapun, mana usqhayta pay kutirimunqachu. Chay sunqu chay waynaqta tifrarikun. Kikillantataq kunan paqarin wawqimasis, ñuqanchis uyarinchis palabrata Diospata. Kaypipis Marta Mariawan creyenku Jesuspi, Diospaq churin kasqanta hatun atiyniyuq, chantapis paykuna Jesuspaq qhipanta riq kanku, paykuna uyarispa uyarispa Jesuspaq palabranta, pero sunqunku ukhupi mana hap'iyatirqankuchu Jesuspaq nisqanta. Imaraykutaq paykuna mana hap'iyatirqankuchu Jesuspaq palabranta? Imarayku ma hap'iy atinkuchu paykuna? Paykuna yachaynin tiyan chay wañusqa imaynata kawsarimunanta. Paykuna mana hayk'apis kawsayninkupi qhawarqankuchu uj wañusqa kawsarimunanta. Paykuna yachanku, chantapis chay yachayninta hap'ispa, chantapis kawsayninta, yachayninta mana Jesuspaj palabranta hap'iy atirqankuchu. Jinapis Jesús qhawarichiy munarqa paykunaman, chantapis runasman qhawarichiy munarqa kikillantataq kaypi ñawirispa 35 jinapi Jesús waqarikorqa, manchay llakiywan qhawarikorqa Jesús wañusqamanta. Lázaro wañusqamantachu Jesús waqasarqa? Marta, María paykuna creej kanku, Jesús qayllapi kasarqanku, Jesuspi creespa kanpis Marta, María ima ma creey atirqankuchu Jesusta. Jesús kawsarichimunanta Lazaruta ma creey atirqankuchu. Chantapis manchi llaki phutiykuna chayarqa paykunaman. Kunan 36 40ta qhawarisunchis. Jesustaqri payman nerqa, manachu nerqayki creenkichus chayqa Diospaj hatun kayninta rikunaykita nispa. Qankuna creespa Diospaj palabranpi, qankuna qhawankichis Diospaj obranta, Diospaj glorianta qhawankichis. Chanta Jesús parlarerqa 41 chijllayninpi. Chanta rumita tanqarqanku maypichus wañusqa p'ampasqa karqa chaymanta. Jesusta hanaq pachata qhawarispa nerqa, Tatay, graciasta qoyki uyariwasqaykimanta. 43 jinata niytawan sinch'ita qhaparirqa, Lázaro, lluqsimuy chaymanta nispa. Jesús kayta parlaspa chanta qhaparirqa, Lázaro, lluqsimuy nispa. Payqa waqyarqa, imaynata nirqa wawqimasi? Lluqsimuy, hamuy nispa. Lázaro, lluqsimuy hawaman nispa. Jesuspaj siminta uyarispa, Lázaro imaynata lluqsimurqa? Vendasqa kasarqa. Makisnin, chakisnin vendaswan mayt'usqa, uyantaq uma pañuwan qhatasqa kasarqa. Jinamanta Lázaro lluqsimurqa. Kunan paqarinpi wawqimasis Dios hatun atiyniyuq Jesuspis wañusqata kanpis payqa Lázaro lluqsimuy nispa. Lazarota lluqsimun. Mayt'usqa Lázaro lluqsimun. Cuerponchus Jesuspaj rimayninta uyarispa sayarirqa. Hamuy, lluqsimuy nispa waqirqa. Jinamanta cuerpon lluqsirqa. Chantapis tukuy runaspaj ñawpaqinpi qhawarichikurqa. Payqa tukuy ima watasqa kasarqa. Mana puriyatirqachu, pero Jesuspaj siminta uyarispa payqa lluqsimurqa. Y runasri qhawarqanku Diospaj hatun atiyninta. Qhawayatarqankuchu manachu? Qhawarqanku tukuy. Jesús hatun atiyniyuq, payqa tukuy ima ruway atin, kawsarichimuy atin. Kunan paqarinpipis imaynatataq Jesús qhelqarqa chayta, ñuqa hatun atiyniyuq kani nispa chay wañusqata sayarichini, chantapis payqa purin. Chayta qhawarichiway munanchis Jesusqa atin qhawarichiyta munan. Yachanan tiyan runaqa Jesús atin ruwayta. Kikillantataq Jesucristo wañuqtin cruzpi tukuy runas huchayuq kanku kanpis, tukuy huchasninta Jesucristo allinyachin. Llimphuchan tukuy huchasta. Chayta munan qhawachiwayta munanchis kunan paqarinpi chaqatapuni. Jesucristo cruzpi wañuspa mayqanta karqa tukukuyninpi palabran tukuy yachankichis chayta. Imata nirqa Jesús? Tukusqaña kasqanta. Tukuy huchasniyki pampachasqaña, qankuna llimphus kankichis. Chayta Jesús qhawachirqa. Justificanapaj, testificanapaj, 15 p'unchayninpi payqa kawsarimurqa. Jesucristo hina kawsarimurqa. Imaynata pay llimphucharqa tukuy huchasninchista kikillantataq kaypipis tukuy runaq ñawpaqinpi Jesucristo parlarin hamuy lluqsimuy nispa. Imaynatataq wañusqa lluqsimuy atin ma creey atirqankuchu, pero Lázaro lluqsimuspa parlay atirqa. Jesús atin kawsarichimuyta. Amén, wawqimasis. Chanta Jesuspaq karqa uj llaki, astawan hatun llaki karqa. Imata karqa? Lazarota kawsarichimunanpaq. Martaqta Mariaqta t'ukuynin manchay kallpayuqpuni karqa. Turi Lázaro tawa wañun, tawa p'unchayña pasarpayan cuerponpis asnashanña nispa. Hinamanta Jesús parlan paykunaman. Dios hatun atiyniyuq, mana atikunchu nisarqanku Marta Mariawan imaqa. Pitaq hap'isan chayta? Supay Jesús atin kawsarichimuyta kunan kikin. Lázaro lluqsimuy nispa. Lázaro imata ruwan? Jesucristo tukuy ima ruway atin paypaq mana atiy mana kanchu. Pero Jesucristopaq tiyan uj mana atiy. Mayqanta kasan? Marta Mariawan manchay kallpawan t'ukuyninkuta hap'iq kanku. Turi wañusqaña mana atikunchu nispa. Jesús mana atinchu. Chay t'ukuyta manchay kallpawan paykuna hap'irqanku. Jesucristo tukuy ima ruway atin, pero imatataq mas ruway atinmanchu? Imataq mana atikunchu Jesuspaq? Sunquta cambiay. Marta sunqunta, Maria sunqunta mana tifray atinchu. Paykunaqa tukuy kallpankuwan creenku t'ukuyninkupi. Chayta cambiananpaq mana atikunchu kawsarichimuyqa kasan. Pitaq kawsarichimunan kasan? Marta, Maria manchay kallpayuq kasan. Mana creey atinkuchu Jesuspi. Kunan paqarinpi wawqimasi kawsayninchispi kikillantataq pichanapaq, llimphuchanapaq huchasninchista. Jesucristopaqqa chayqa mana sasachu. Chayrayku Jesucristo hamun kay pachaman hap'ispa tukuy p'inqaykunasta, siq'uykunasta payqa chay sacrificio niqta ñuqanchisman quwanchis. Pay cruzpi wañuspa salvacionta quwanchis, llimphuchan tukuy huchasninchista. Chayqa mana difícilchu Jesucristopaq. Chayrayku pay Jesucristo cruzpi wañun, hinamanta llimphuchawanchis. Kunan paqarinpi imataq matikunchis? Jesucristo qhawachiwanchis kanpis llimphuchan tukuy huchasninchista chayqatapuni, pero imataq matikunchu? Wakinkuna manchaytapuni creenku tukuy kallpankuwan Jesucristo wañun kanpis, pero mana paykuna creenkuchu huchasnin llimphuchasqa kasqanta. Jesucristo hatun atiyniyuq kanpis, pero mana pichay atinchu huchasninchista nispa. Hinata creenku sunqunpi chay kashan tukuy kallpachasqa. Chay t'ukuyta cambianapaq mana atikunchu. Chayrayku Marta, Maria creeschu kanku manachu Jesuspi? Imaraykutaq paykuna ma creey atirqankuchu? Paykunata karqa chay razonninku, chay t'ukuyninku, supay manchay kallpawanpuni paykunataqa creechirqa. Kunan paqarinpi wawqimasi kawsayniykichispi kanman kanpis llakiykunas, chantapis manus, phutiykunas, unquykunas, tukuy ima tiyan. Pero Señorninchis Jesucristo chayqa mana sasachu Señor Jesucristospaq. Diospaq obran qhaway mana sasachu. Astawan sasa mayqanta kasan? Supay manchay kallpawan hap'isawanchis chay matikunchu. Jesús hamun kanpis mana atinchu llimphuchayta kawsayninchispi. Dios salvación hap'itawan kay creencia kawsayninchista ñawpaq kikin suwakuspa llullakuspa tukuy hina kawsasanku. Chaytapis mana alliyachiy atinchu. Chayta supay hina ch'awkiyawanchis tukuy kallpawan tukuyninchispi. Kunan paqarinpi Marta, Maria kikillantataq Siminmanta nej kanku kanpis, creeni Jesús nispa, qanqa Diospa churin kanki, hatun atiyniyuq, imatapis qan Diosman mañanki chayqa tukuy imata Dios qosonqa nispa. Hinata paykuna parlaj kanku kanpis, sonqonku ukhupi ma creeyatinkuchu. Sonqonkuta supay hap'irqa imata qospa? Chay t'ukuyta churaspa, chay razonta churaspa, mana qhawanchischu kapis kunan paqarin wawqi masis qankunapis hinachu kasankichis kanpis, ñuqa creeni nispi Diospi, creyente kani, Dios atiyniyuq, pero chayta mana Dios allinyachiyatinqachu, Dios mana allinyachiyatinchu nispa, chayta hap'ispa, chay tukuy hap'ispa wawqi masi mana chayqa Diospatachu. Piqpatataq chay? Supaypata kasan, saqraqta. Saqra tukuyninchista hap'ispa, razonninchista hap'ispa, payqa munan hap'iyta munan, chantapis t'unayta munan ñuqanchista. Qankuna qhawariychis Marta, Mariwan, Jesuspaq qayllanpi parlarispa paypaq ñawpaqinpi, ari Jesús kawsarimunqa, ama llakikuychu nispa. Hinamanta paykuna Diospaq obranta qhawankichis kawsarimunqa nisqa karqa kanpis Jesús, pero Marta, María, Jesús nirqa kanpis chay, mana hermanoy kawsarimunqachu, Dios mana atinchu ruwayta, mana ñuqa qhawanichu nispa, manchay kallpawanpuni t'ukuyninta hap'ispa wawqi masis, kunan paqarinpis Dios atin cambiayta qankunapi wawqi masis, obrayta atin kawsayninchispi sumaqmantapuni, pero astawan allin kasan ñuqanchispi, imaraykutaq ñuqanchispis Diospaq palabranta uyarispa, Diospaq palabran nin chayqa junt'akunqa chiqatapuni, t'akakuspa ñuqanchismanta creenanchis tiyan Diospaq palabranpi, imaynatachus Jesucristo nirqa, creenki chayqa Diospaq glorianta kawsayninchispi glorificaspa alabaspa Tata Diosman, ñuqanchis Tata Diospaq obranta qhawarisunchis. Kunan paqarin kaykama, kunan orasaq, oraspa